problemática. Entonces, Camilo, hasta ahí nomás, ahí oye, que viene a ayudar aquí a los delanteros. ¡Paco! ¡Se raya! ¿Dónde está Anderson? Venga. Pero pidan permiso. Buena, Nico. Camilo, que ya le pidió permiso al árbitro. Muy bien. Waldo, rápido pues, malo para allá, pero marque por detrás. Miguel, mata. ¡Brazo! ¡Bien, Nico! ¡Ey, cansa! Corra, Anderson, pues corra, Pedro, Nico.
Leo, ya fue, vea. ¿Quién se mueva? Cierro ya. ¿Quién se mueva? Izquierdo, sácale pues, salga. Pegó a David, hombre. ¡Tocar! ¡Juegue! ¡Eso! Estamos viendo, saque fue el equipo. Go. Go. Bien, Nico, bien. Hacia ahí. Tejero. Ahí Oh, mira. Acá está. Hombre, acá. Miguel, alcanzó la barrera. Que dentro de la villa del área. Ey, no, pues, Y la córtala. altura de la 150. Ey, suba. Y él sale y le recibe. ¡No! ¡No! ¡Suba a la barrera! ¿Cómo lo va a meter ahí? Bien, ¿cuál es bien? ¡Esto fue Anderson! ¡Atrás! ¡Anderson! ¡Ah, grande, grande! Espera, ¿dónde está Anderson? ¿Dónde está Anderson? Vaya, vaya, Camilito, vaya. Alejandro, cierra el peor, Alejandro, cierra ahí. Paradito. Alejandro, corra pues. Pila. ¡Dátelo!